pa i van kai kha nuam deuh tuk ding si nain a van kan nuamhter tuk le sunglawi tuk tu chun pum cu sunglawi tak si. Bible rel hlan le thawngṭha chim hlan ah tlawmpal te lunglawmhnak le New Zealand tlawnnak kha van chim ta ka duhmi um le mate cu caan ka van la ta la. Pathian dawtnak le lamhruainak thawngin ka khualtlawnnak ah Bawipa nih a ka umpi. Zarh hnih kanmah lei cawn na hnih ni ka thawh i anmah nilini ka phan. Anmah nilini ka van i thawh i nilini ka phan ṭhan i kanmah lei cu ni 16 krau i anmah ca cun zarh hnih ka ti la cu si i kha chung vialte Pathian nih lam a ka hruai. Nan thlacamnak thawngin a dam zong ka dam. Amah belte cu a kik tuk le ṭhal lei deuh si ko an ti na te khan ka thil kan mi kha sinpi hlah kaw an thil hna ka vai hlan cun vai khi zei kan ti la sinpi lo ngai khin ka va um nain zawt tak cu ka zaw hraw lo. A zaw diang khin khuakhat khuathum ah ka kal le khuakhat ka phak khin zaw diang bantuk khin ka um tawn na te khan a van ṭha ṭhan le dam tein nizan ti ni ka hong phan le Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla ka campiaktu nan cung tampi ka lawm ti kha van chim ka duh. Nizan ka phak in zanṭim ka phan, meeting ka tuah hnu ah funeral home ah kan kal. Nizan he tihni he tuchun he lunglawm tein keimah zong Khrihfabu le chungkhar ngaihchiatnak kan ton ko bu zongah kan veih ton khawh ṭhanmi kha Pathian ṭha tuk ka ti. Ramdang kal hi phundang te rak si. Ka khualtlawn hi nan theih ko tam ngai nain ramdang kal cu zeitin te dak um le khi vanlawng hna tlawmpal delay si khin adang kan va connect ding mi khi avai thawn viar la rawk duh mi thil tam tuk mi chungah Pathian nih lam a ka hruainak cungah khan tampi ka lawm. Ruak hrimhrim kha ka tenh la lo ti ka phang tuk nain Bawipa ṭha ruak zong ka van tenh ve ti khan keimah cu ka siarem. Cun re rak theitu vialte nan cung zong tampi ka lawm. Hlei in kan pastor te, kan senior pastor zong siseh, hika hin ka pa zong an re thei ngaingai. Zeikhom siseh la atu bantuk in Khrihfabu i lunglawm te i harnak kan ton caan ah siseh, lunglawmhnak kan ton caan ṭuan ṭi hi rak biapi tuk hringhran i ka lawm ngai. Tu zing zong hi minung zong kan tam, kanmah lawng si loin hawikom daw tete mithmai kan hmuh hna ca khan tampi kai lawm ti kha van chim ka duh. Tlawmpal te New Zealand kong kha van chim ka duh mi cu a phan cangmi zong an um men lai nain a phan rih lomi caah ka ruah ning he khin ai lo lo. Ram pakhat simi khi cu khi zei kan ti la, ram thumnak Laimi hna nih va phak ve mi khi cu khi kanmah bantuk pa khin ka ruah le a rak si lo ngai. Ka phak hnu Bawipa na ṭha tuk ka ti le piantharnak si ka ti. Ram thumnak cio cio phak i US hna kan rak phanh hi cu Pathian ṭha tuk ti kha van in chimh kan duh hna. Vai ah khan Europe khan ka rak phan i cu lio zong khan ka thinlung in ka rak ti i ka tlunka zong khan ka rak chim ko rua tiah ka ruah. I Canada lei hna khi cu tluk in ai thlau in ka hmu lo nain nai New Zealand zong kha cu ṭhimṭhiam cu si. Zeidah cucu aa thlau ngaimi si ti ahcun an ram sining kha cu zeimawzat cu nan theih pah ko i anih cu ram hme deuh si caah khan kanmah US hna bantuk cun zeipaoh khi a va tlamtling kho lo. Asinatein ka ruahmi cu aircon le heat system hna hin cun kan i khat bak la tiin ka ruahmi a rak si lo. Le annih cu heat phun um lo. Vai ṭhal zongah vai zei heat phun um lo, khuasik aircon phun um lo. Mah kha Denmark lio zong rak si cu. Le tinṭan ka rak pek khan Denmark ah khan a pu ka rak mih bal le khuaci ka rak mui. Tuten hi a e ka va mih pah le zawt cu ka zaw lo na ti khan mah kha an system te aa dennak kha si. Le an timi cu matin ma si cio ko ka ti le mirum taktak inn hna khin cun um men lai nan hei ti hin si ko ti si. Chanthar deuh inn an sakmi zong ah khan a um bak lo ti khi cu kanmah bantuk khin a leng ah chiah i heat kan thlah cun kan nih cu inn chung dihlak kha a kik a lum pe i amah belte cu inn ah khan ha va lum deuh ti bantuk cu um ve ko ee. Annih cu makhi si lo, zeihmanh kha um lo i ka khua si khan keimah inn ah khan khan heater te khan ka chiah piak le ka khan cu lum nain Jesuh khan a chiah um ti lo. Le mileng khan kan van i ṭhial ah khan mileng khan khan an chiah le a lumnak khan coka khan um ti lo ti bantuk kha si le mah cucu ai dang ngaingai mi a si. Le ṭhal caan zong ah khan inn ve an on cu thlalang ka an on, thlalang ong ka an on le kan thli hi dai tuk an ti. US bantuk selo an ka ti le a hmaan cu hmaan pah ko la, kan nih cu thli hna hi a lin ngai hi mu, lum hi mu, an nih cu kan thli dai an ti le a linh caan ah khan aircon phun hau lo in ma cu thlalang ong ka an on. Cun a ki dik khan heater te cu an i chiah cio le tuah sele ah vai sia cu rem pah lo. Asinain kei ruahmi cu a Laimi hi tluk sifak fa Laitlang le bang cun thing toh ding hmanh nei huaha lo cun pei kan rak ṭhen le kan rak ṭhen ko cu ka hei ti le ka hei chim duhmi cu tu cu kan va ṭhutdirnak har timi nak hmanh khan kan system aa denmi kha khate khan an hei si peng ko la. Kannih zong hi Bawipa ṭha tin kan si ve ko la. Kannih cu kan sifah tuk zong system chung kan um ca khan apartment zong ai khat, inn zong ai khat. Mah te tu ka chim duhmi si le anmah cu an nek ngai ve ko cang. An khua kha sik ti lo. Kei a an ki lumpi ka hruk cawnpiaknak ka tuah khan heater an ka chiah piak le anmah khan thlen pin paih le keimah kha cu kai za ko. Ka hei chim duhmi cu kan system aa dang le ma cu cu pakhat te. Cun an kawl hawlnak zongah hin US bantuk lem cu a si deuh lo nain pumpak cun business taktak tuah khi a um lem lo nain timbaw si in thuh le ṭha ngai ngai. Timbaw si thuhmi nih hin dakaw kanmah US tangka an han thongkul pe uan cin hna thlakhat an hmuh khawh ve cu thong 15 thongkul hmu khomi tampi an um i khuathum ah Laimi an um i khuakhat Nelson ah hin Indiana bantuk khi si, Indianapolis bantuk khi si i a Nelson a khuate nain Laimi an tam cem buli um le maka kha keimah cawnpiak ding si ca kha na fonh i cuka khua cu business ngaingai si lo khin company an ṭuan hna i kanmah bantuk khi si ve ko. Income kha kanmah leinak cun an hmuhmi hi annih an tangka kha a niam ngai caw i kannih zakhat ah khin annih zakhat hi kanmah 50 le fang sarih tam bik si tu hi. Dawr dang hna cun 50 le fang hnih, airport hna cun 50 fang hnih ti bantuk kha si i anmah nih thong li thong nga an hmuhmi khi US cun thong thum fai khi si le te cun an kawl hawl ning si i tampi cu si lo. Ma cun Wellington ti min Laimi tlawmpal in um, timbaw si thuh min tam ngai cang. Mah khan cun income hi an kawl hawl ning zong za ngai. Cun Auckland hai cu an khuapi si i atu bantuk in timbaw si thuh mi he cun private tein a cawlcang min um pah le kan Laimi chung khan income sang sang kha an um ve nan hiti buak tlak zoh hin cun catluk pi i ṭhanchonak kawlhawlnak cu a ṭha tukmi salo ti kha van thawng thanh pah bantuk te van chim ka duh. Kan van ṭha tuk ti kha ka van langhter mi cu kannih cu Pathian zaangfahnak tingkhat hrawng te kan van neih cun ar inn te hna zongah dong payment chia ding kan ti, sushi dawr te cawk kan ti, laundry kan ti, grocery store kan ti khi bantuk khi nih cu tuah ding khi um lo an ti le an theih lo bia ma si ma um lo taktak ma si cu ka thei lo. An tuah kho lo. Timbaw si thuktu hna kha cu an nih inn hi sorry si ziah blo si tung li ai hnin ca khan tlak rawh sak kha ṭihnung tuk an ti le thing in si cu thing an sak tik timbaw si thu adong bak lo. Vui khat an thuhmi kum hra hna khan, kum nga hna khan le maka kha timbaw si thu rian kha adong lo le li ai hnin mi cu vai ka va kal ve le cu zong cu Bawipa ṭha tuk ka ti nak te sullam ka van chim hnawh can zong cu si. Li hi aa hnin pah tawn cu cung cu um si ko nate an nek tuk hoi cang le kei hna cu vai anmah museum ah khan li aa hnin mi pungsan bak kha an chiah cu an va ka kalpi le a kan hnit le ka thi deng ka lau tuk ah khan mu ma kha pungsan khan an rak um pah le fai hiti 70 khi relnak um ko mah bantuk ah khan ka um chung zong kha vui khat ai hnin ka thei lo kei cu ma kha le an nih kha an theih ko. Li nih khan theih khawh tuk cang le ka hei chim duhmi cu zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt. Kan thiamnak a sang hlei lo, kan phaisa pekmi zong a tam hlei lo nain US cu vawlei cung ram ah ram ṭha taktak a si lawng si lo in democracy zalennak taktak ram ah a si i mah cucu vai zei kan ti la Pathian hi a ṭha tuk. Pathian thluachuah hi rel cawk lo a si ko timi te kha van chim ka duh mi kha a si. I atu lihninh cu te ma chuak pah tawn maw ka ti le a lihninh hi fak nawn te an hin anmah kanmah Laimi an phak hnu in vui khat fak tak in vai rak in hin bal cu le vai kha cu um hraw lo, thih lo taktak cu um hraw lo na khan thilri hna rak rawk ngai le hninh pah lengmang kha si le an um an ṭhut dir ning te khi a vai zei kan ti la za long lo ngai ka ti keimah nih cun. Cun vei hna kha ka va zoh mi ṭawng poh kuainak hna ka va zoh le ṭhu san mi tete zong cu um le kei chim duhmi cu Laimi hi Bawipa nih a kan dawt tuk i ka phak khawh tawk tete ka phaknak ah hin ram thumnak Laimi phaknak cun ka phan dih ngawt cang le US hi a tluk an tluk lo i tluk awk zong cu ṭha hlah e na an tluk lo ning kha a tuk deuh hei ti bia khi si le Bawipa hi thangṭhat ko hna usih, Bawipa sin i lawm ko hna usih. Hi tluk in Pathian nih a kan dawt i a khunji kannih cu lehthalnak zongah tam tuk um cun vai ṭhutdirnak zongah zalong taktak in kan ṭhutdir khawhmi vialte hna hi khuaruahhar a si. Pathian dawtnak ngan tuk hringhran ti kha van chim ka duh. Cun bu sarih cun um le an dihlak in thongkhat an tling lo cu mah cun bu sarih an um le vai Nelson ah hin kan bu zat tling lo hi bu lin si le zeiti awk ṭha vawlei cung kha cu ṭhennak si le rak ṭhenmi kong tu cu va um ko si le bu khat hna le bang cu vai an min Baptist ti sile 45 hrawng a si caw khate khan an um le hruaitu ṭha ngaingai he anmah nih ti ko ca khan online an kan zoh sual zong poi lo pastor puitling tak timi upa kan pa le timi khi an um lo nih cu atu lio le bang ahcun bu panga hin pastor an um lo bu pahnih um i mah cu zong cu khi a chuak ka mi te kum no te keimah hna cu ka fa khan pakhat cun pakhat hi reverend zong a ngah rih lo mi si le kum 40 kum hnih a si i mah cu cu kan bau ngai an hei ti i khi ram pakhat simi i vai kanmah hruaitu Laimi chung in upa um lo cu a poi an ti lengmang le mah cu cu keimah zong tlawmpal te cu ka sia a va herh ngai le Pathian bia hi an duh ngai ngai le keimah zong cu ka phak zan in thawngṭha ka chim lengmang le ka hong tlun lai zan tiang ka chim cawnnak kan nei peng le khua pathum ah ka kal i nikhat cio kha cu an ka lenpi chun hnu a ka lenpi mi an um chun a tlak lenpi mi an um le Pathian bia ngeih kha cu an cim lo Pathian an duh ngaingai khatlei kam cun milut chuak an har ka ti la cu kan nih hna cu kan pawngkam ah thawngṭha ngeih ding le milut chuak tete kan um pah anih kha bantuk a si lo tikah khan kanmah te hna hmanh kha kan thawngṭha bia ngaih kha an duh ngai ve le zei kan ti la Pathian bia lei cun thlacam piak ngaingai khi an hau hruaitu kha zei kan ti la an tlamtling lo ti si lo a tlawm hrim kha an tlawm tuk Bible siang a rak kai i a ṭuan lo ti zong kha an tlawm tuk cu kan nih hna hi cu Bible siang kai mi hna cu hi ICBC hrawnghrang CBC hrawng hna cun a tam dawh an tam tuk cu a sau tuk cang mi kum hmanh khan 30 40 sia bu khat ah khin Bible siang a chuak mi na na cu mu ani kha bantuk hrim kha an um lo chim duh mi cu kha bantuk zong kha an tlawm te le kha bantuk hna an van lak hna kha caan ah cun tlamtling kho lomi khi um hei ti bantuk hrawng sele kan a dang ngai ngai zei khom si ah khan Bawipa tha ti lawng lawng kha chim khawh mi ka neih mi si ko nan dihlak cung kai lawm tuk a sau lai ca cu vial si seh law tuchun thawngṭha chim ding ka van thim mi hi hmun hnih Bible ka van rel lai pakhatnak ah Mark dal dal riat cang 30 le cang li kan rel zungzal mi khan van rel lai. Cun Jesuh nih mi zapi le a zultu hna kha a auh hna i zulh a ka duhmi paoh nih cun mah zawn ruah mah zawn aa ruat lomi nan si lai. Cun nan vailamtahnak kha nan i put lai i nan ka zulh lai. Zeicahtiah a nunnak khamh a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruang le thawngṭha bia ruang i a nunnak a sungmi nih a nunnak kha a khamh lai. Mi pakhatkhat nih vawlei hi a ningpi in co sehlaw, a nunnak sung ṭung sehlaw, zeitel a miak hnga maw? Miak hlah. Cun a nunnak cu zeitel in a caw ṭhan kho hnga maw? Caw ṭhan kho hlah. Atu chan Pathian zei ah a rel lo i chan ṭhalo a simi chan ah hin keimah le ka cawnpiaknak a ka zahpimi cu mi fapa hi ka pa sunparnak in vancung mithiang mi hna he kan rat tikah ka zahpi ve hna lai tiah a ti hna. Cun Filipi dal thum caang sarihnak in caang hlei sarihnak in ka van rel lai. Ka u le ka nau hna, ka nawl cawn hi i zuam ko u. Zohchunh awk ṭha nan caah kan in chiahpiakmi hna a zulmi kha i zohchun hna u. Hihi hlan ah voi tampi kan chimh cang hna i atu ah mitthli he ka nolh rih. Mi tampi cu an nuncan nih Khrih vailamtahnak ral ah a canter hna. Annih cu hell ah an tla ko lai. Zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak kha a si ko i ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw i hi vawleicung thil lawnglawng kha an ruat. Sihmanhsehlaw kannih cu vancung rammi kan si i kan Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha ngangngan ngai in kan hngak ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Pakhatnak i ka van relmi kha Jesuh cawnpiaknak a si i kan theih zungzalmi a si. Le tutan ah hin ka thinlung um ngaingaimi cu khual ka va tlawnnak zong ah siseh, nizan mithi inn hrawnghrang i ṭhutnak i bia kan ruahnak zong ah khin ka thinlung i van chuak ngaimi khi a si. Le New Zealand na kalnak thawngṭha kan chim ko timi zong kha nan um pah nak khan vai a si ko ti zong ka ruah pah nain ka thinlung van chuah ca khan hi hi rak rel ngaimi rak chim ngaimi zong si ko na ti khan a thar tein ka van i tim ṭhan le tim zong cu caan um lo kai tim kho tuk lo nain ka lung a chuak mi deuh tu kha commentary ka van zoh le tlawmpal te van chim ka van i zuam la. Minung kan nunnak ah hin nunnak kan timi hi zeidah a si ti hi vai ruah lo i nun hi a fawi te. Mah cucu zei ruang dah ka langhter duh, ka chim duh ti ahcun kanmah lawng si loin zumtu hlun tampi hlan zumtu kan ti la cu Filipi Khrihfabu, Korin Khrihfabu, Efesa Khrihfabu pawl hna an nunnak zoh tikah hin nunnak taktak ti hi amru kheng loin vawlei cung caan tawite an nunnak khi nunnak i biapi chiami hna kong hi Bible tampi kan hmuh. Asinain Jesuh nih nunnak taktak a timi kha a sa fawn lo. Mah ca khan Paul nih a sia her tuk hna caah khan Filipi cakuat te hna, Korin cakuat te hna, Efesa cakuat hna khin tam ial a ṭial. Zeitindah an rak um ve ti ahcun vawlei cung nunnak kong ah hin an rak buai tuk caah khan an nunnak nih Khrih kha vailamtahnak kha a ralchanh caah hin annih cu hell an tla ko la ti kha Paul nih khan a van timi kha a si. Le tuchun hin mah cu ka lung a chuak ngaimi cu zei si ti ahcun nunnak kan ti taktak mi hi zungzal nunnak kan ti lengmang mi kan thih hnu ah zungzal nunnak um ko kan timi khi kan i fiang lo hlam a si ti khi ka thinlung a chuak peng. Fian ko ahcun zungzal nunnak a biapit deuh ai fiang taktak mi hna nih cun biapi kan chiahmi cu biapi ah caan kan pek. Biapi kan chiahmi hi biapi lo huahan kalpi khawh si lo. Biapi tak na chiahmi cu biapi kalpi si caah kan kalpi khawh lo tukmi hi aw kalpi khawh lo tuk kan kalpi khawh cio lomi he te ko sila kanmah bu lawng zong khi ka chim duhmi si lem lo. Zumtu ram thumnak ummi hna nih kan kalpi khawh cio lomi a biapitnak he kan i fiang rua lo ti khi ka thinlung a chuah caah khin ka van chim duh hnawhchan cu a si. Zeicahtiah cun ka va tlawnnak lei zong cu rian hi an ṭuan. Cu a ṭuan lomi zong nih hin zei ngaingai khi vai an thlarau ngainak um lo. Fale kong zong ah hin zei ngaingai khi an tawlrelmi khi um ve lo. Nizan ah ruak inn ah khan ṭhutpinak kan ṭhul kan hawipa pakhat nih chimmi cu Indiana lei piahtana zong kha hi ka han Indiana kan tlawngmi ka nau Hre nu hi um le Sia Thawng Ling bu an si i annih cu piangthar bu an si i annih bu cu salo men la na tlangpi cu kan i khat pah ko lu mu kan ruahmi le kan tuaktanmi hi a biapi tuk min caan kan pe cio rua lo ti kha fiang te khin a lang. Le Indiana zong cu ka hei kal lengmang ko e tu cu amah he bia kan hei ruah ca khan hei chim ka hei chim bia kan fale caan kan pek khawh cio hna lo ning le kan thlarau ca biapi kan chiah khawh lo ning ka ruah ṭhan tikah khin mai he zan zan ka lawi hnun a chuakmi si cu nizan i kan nutung pawl he kan a chawnh ning i cun New Zealand na chimmi chim ko an ti le chim zong khi kai tim i ka chim ṭhan caan cu phan te ko la nan ka chim duhmi cu ka thinlung a um tuk mi zan zan ka i zong hin khua ka ruat mai hi zumtu tampi nih kan tlolh cio mi hi Jesuh a si rak herh tuk ko mi ziah kan chim peng ko lo ti khi ka thinlung um. Mah caah cun Jesuh nih khan a zultu kha timi hna cu minung pakhat nih hin vawlei hi a pumpin nei hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeitel a miak hnga maw a ti le hohmanh nih an leh hlan ah miak hlah. Cu a nunnak a sungh cangmi cu teh zeitel a caw ṭhan kho lai maw? Caw kho ṭhan fawn hlah. Cucaah cun atu chan ah hin keimah le ka pa cawnpiaknak a ka zahpimi cu ti keimah le ka pa kan rat tikah khan zahpi an si ve lai. Chim duhmi cu nunnak taktak kan ti lengmang mi hi vawlei cung caan tawi tuk ca i kan ruah si ahcun khi zei kan ti lai nunnak a biapi tukmi caan pek lo kha a fawi tuk. Asinain nunnak taktak timi cu kan nunnak taktak hi atu kan pum hi si lo. Cucu kan i fiang ko lai tiah ka ruah. Kan i fian ko mi fian taktak lo sanga ti kha atu zing i challenge bantuk i ka siaherhmi ka chim duhmi cu a si. Nunnak hi a taktak ti ahcun vai vawlei cung caan tawite kan nun chung ca hin nunnak a si tiah a ruatmi cu mi vialte lak vanchia bik cu kanmah hi kan si hnga tiah Korin cakuat ah Paul nih ṭial. Caan tawite kan nun chung ca hin vawlei hi a tling ko tiah ruatmi kan um sual cun vanchia bik. Vawlei hnangamnak a si ko tiah ruatmi kan um cun vanchia bik, zaangfah awk tlak bik kan si hnga tiah Paul nih ti. Le nunnak taktak timi a sullam cu nan theih bantukin thih hnu i nunnak nai khual ka tlawnnak ah siama a ka ti pakhat pa nih kan thih bak hin vancung kan kai hnga ma a ka ti le ka thei bak ve lo ka ti. A thin na hang hnga ma ka ti le ka thei ve lo cu le zeica ti cun biaceih um ta la ti si le Bible ah cun biaceih um ta la ti si le an kan ceih la le vai hell kal ding ma a kan kuat la ma vancung ti kha a te seih khan kan fiang cio lo nain hell le vancung um ti kai fiang nan kan thih bak khin ani cu a ka hal duhmi cu kan van cah bak khin ma vancung kai dingmi kai hell kal dingmi kal a ka ti cu aw le ka thei lo cu ma kha cu tu zong ka thei hlei lo ka cawn ta ngai ngai hau la commentary tampi rel hau la an tial sawh le se nan thih bak nan kai colh la timi kha um lo ma cun hell zong nan kal colh la timi kha um lo le vancung um hell um bible fiang te lang le zei zei mazat ma sinan na thih hnu biaceih ṭhan na si lai i timi cu Hebrew zong khin zoh u law um ṭhiamṭhiam cun Bible dang zong khan biaceih kan si lai nak kha cu um le vancung kai le hell kal cu um ko nain kan thin hri van cah bak asi le si lo cu ka thei lo nain cu kan thih hnu i nunnak kha nunnak taktak cu a si. Le cu nunnak cu a min hmanh ah eternal life zungzal nunnak a si i makhi khi Pathian nih nunnak a timi Jesuh nih nunnak a timi cu a si. Nan zumtu tampi ning khi nunnak va cuan kho lo in caan tawi tuk a simi kan nunnak ah hin kan thinlung kan ruahnak kan caan kan zeizong te kan pek tikah hin tuzing ah hin a thar in ka sia herh ngaingai. Le mah cucu Jesuh nih cun vawlei hi a ningpi hmanh nei seh law a nunnak a sungh ṭung cun sullam nei lo a ti tik hin hei ruah tik hin vawlei ningpi neih hi cu a si thiam lo kan nih caah a tahchun duhmi cu minung pakhat nih vawlei cu a ningpi neih awk zong cu a har i a si thiam lomi kha a tahchun duhmi kha a sullam taktak cu zeitluk rum zongah zeitluk i fim zongah zeitluk i minthan zongah vawlei cung sinak tling khat khat te neih dih zongah hin sullam nei lo a si ti kha chim duhmi cu a si. Le cu nunnak kan timi ai lak lomi hna cu keimah zong ka pa he kan rat ve tik hin ka zahpi hna lai ti. Keimah a ka zahpi mi cu kei zong ka rat ve tikah ka zahpi hna lai ti tik hin Pathian hi a caan ahcun kan doh ngaingai khi cu a si lo nain Bible fiang tein kan hmuhmi cu pum a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si a ti. Le ti ti ahcun aho nih cun Pathian cu kan doh ti cun kan va au hnga mu au awk zong a ṭha lomi a zei ti va doh awk kha a ṭha lomi sinan amah thangṭhat lomi le amah a thangṭhat lomi le pum te hna a bawm lomi cu Pathian a rak dohmi kan si kha Bible nih fiang te langhter. Le mah cucu kan i fian ding hin a biapi ngai tiah ka ruah. Le vawlei pakpalawng a sinak kong cu keimah zong nih thawngṭha vui tam tuk ka chim cang. Solomon nih phungchimtu cauk khi Solomon nih a ṭial ti si i a van ṭial i zeizong vialte hna pakpalawng a si a ti le khi cauk khi Bible thiam nih an timi cu pakpalawng cauk ti si caw min ah vanity zeizong vialte pakpalawng lawng te a si dih ko ti si caw zu in kai nuam rua la tiah ka ruah ka ken ka lu tiang zu in ka kholh rua la kai nuam rua la ka ti le cu zong cu pakpalawng ṭhiamṭhiam nunnak vialte ka zoh lengmang te a zeihmanh hi sullam hi a ummi hi Pathian tel lo um lo thlitu a dawi men ceumi kan si pakpalawng lawngte pakpalawng lawngte ti a ṭial. Solomon kong cu kan chim tam tuk cang le kan bu hna nih cun na ba hat dih la ka ti. Tazu nih nupi thongkhat neimi amah chan a rum bik a fim bik siangpahrang lakah amah chan ah a rum bik le a fim bik mi pa nih nupi le fale kong a buai lomi pa nih vawlei cung nunnak vialte kha zu zong in a santat viar, chawlvan a santat viar, vawlei bawi fimnak a santat viar, chungkhar nupi in nu in a ṭhes viar, zeihmanh nuamhnak a tlingmi um lo ti ai fiang tuk. Solomon te hna hmanh nih hiti an cun kannih zumtu tampi hna nih hin cun a hlei hin Pathian hi i bochan ding a si ti hi ka ruat peng. Laimi le bang cu a caan ahcun harnak kan tonmi tete zong hi a tam. Ramthumnak kan um i thluachuah cu rel cawk lo cu a si. Kawlram kan um lio he tahchun cun chim ding hi um lo. Asinain kan retheih ning te hna ruah ve ahcun harnak tampi um ve ṭhiamṭhiam. Kan fale kong kan ti, kan pawcawmnak rian kan ti, kan ngandamnak kong kan ti i vancung kan kai lo ding le bang ah khin zeihme American um hi sullam um. Ramthumnak a ummi tete zong cu khuasih zong va in pah ve rih ṭhiamṭhiam peng, lin zong va in pah rih ṭhiamṭhiam peng, an rian har ve em em. Khua he ka ruat le ah vancung kai lo ding ah hin cun ramthumnak um zong hi retheih lawng ti si ko. Kan bu zong voikhat ka rak chimmi cu phungchimtu a ngan pahnih me 26 ah kan hmuhmi cu Pathian nih hin amah a theimi hna cu theihnak le hngalhnak le fimnak a pek hna ti. Sihmanhsehlaw Pathian duh lo ning ummi hna cu he rian a ṭuanter hna le a khonter hna ti. Sihmanhsehlaw cu zong cu amah nakin a lung a tong deuh tu kha a pek hna ti cu. Mah khi khi a caan ahcun Laimi hna kan si sual la ti ka phang. Kan ṭuan bak he Laimi hi. Kan khon fawn. Asinain Bible um tuning cu makha na chawva kha a zungzal na sinah um la ti si bak lo. Pathian na fuh lo le Pathian duhning na nun lo i Pathian hnatlak ning i na tawlrel lo a si ahcun nangmah nakin Pathian a lungtong deuh tu kha a pek la ti bak si la. Kan khon luai mai mi kan chawva hna hi kan hawinu ma pek la kan hawipa ma thei hlah. Bible kan um ṭhimṭhiam mi cu zei zei zawn ka van cing lo. Na inn pa a pek la ti sri cho. Ka hei ruah mi cu heh thi deng kan ṭuan kan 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 inn hna heh te kan va rianh le kan inn pa lila pawl hna tlet fawi te aw. Kanmah nih tar tiang hngah khawh lo in midang nih co kan chawva vialte thi deng in pum hmanh pum kho lo in heh rian ṭuan i va thi i vancung kai fawn lo vawlei cung ah hawi sin zong kal lo Biakinn zong phak lo, khuachil nomhnak zong kal fawn lo i chawva khonmi vialte le midang sin kal dih ṭhiamṭhiam. Thi le vancung kai hoi ni lo, zeihme a sullam um ti khi ka nunnak khan a um tuk. Le cucaah cun Jesuh nih zeizong vialte vawlei hi a ningpi neih zongah sullam nei lo a timi a dawntu thil kha Paul nih langhtermi te kha van chim ka duhmi cu a si. Paul nih zeitindah a van ti ti ahcun Paul nih hin a zaang an fak tuk le ca tampi rak kuat cang hna mi hi atu lawng si lo vi tampi hitin nung hlah u hell nan tla sual la hi tiah warning ca tampi a kuat cangmi hna a si. A van timi cu hihi hlan ah vui tampi kan chimh cang hna atu ah mitthli he ka nolh rih. A zaang an hei fah tuk ning an nun ning mu. Atu zongah piangtharmi nih cun kan fale Pathian thei lomi zaangfahnak ngan tuk dawh neih khawh si cu. Nan theih lo cun zaangfahnak zong neih khawh si lo. Ka chim peng ca a thiam lomi nih ca thiam zong kan kan hngar kho hna lo. Pathian a thei lomi nih cun Pathian theimi chungkhar zong kan hngal kho kan hngar kho hna lo. Zeicahti cun kan ton ve lomi thil kan thei kho lo. Paul nih amah nih a ton tuk cang ti kan vawlei thil santlai lo si zia. A santlai lo ti cu ka palh men lai na. A tlaih zong caan tawi tuk te lawng a si zia le vawlei ah hin a hmunmi um lo zia a fian tuk caah hin an zaang a fak tuk hna. Philippi khuami timi hna cu mah hi kan chimh peng cang hna dakaw. Atu zong hi ka mitthli hi ka nolh rih lai. A van nolhmi zei thla si ti cun mi tampi cu an nuncan nih Khrih vailamtahnak ral a canter hna. An nuncan ziaza Khrihfa an si maw? An si ko cu. Khrihfa an si ve ko nain kan nuncan ziaza ai dawh lomi nih khan Pathian a ngeih kan chiatter lengmang. A van ti rihmi cu annih cu hell an tla ko lai ti. Zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak a si i ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw i vawleicung thil lawnglawng kha an ruat. Mi commentary ka van zoh ta le tuzing ah timi cu mu nuamhnak timi ah hin pumsa duhnak timi hin nulepa nungak tlangval hi te ko si i ṭhit um hlan i sek te hna a ṭhat lonak te hna le sualnak kha zeidang sualnak zongah kha sualnak a ngen tuk ning te hna kha fiang te a langhter mi hi. Zapi nih hin pulpit in chim hi a har caah kan rak chim lo ca tu hin si ko. Zeicahti cun Korin cakuat te hna kan zoh zongah Efesa cakuat te hna kan zoh zongah khin muihnak chungah um ti hlah u law a ti lengmang mi kha ai tel bak mi pumsa duhnak pumsa diripnak hi si cu. Mi ka zong ti ṭhiamṭhiam khi sualnak cu sual ngan taktak a chiah. Le cu cun hi vialte hna hi Pathian he an tonnak ding caah hin dawntu pakhat bak a si ti. A van tim cu food an paw caah belly stomach or belly an paw caah an ruah tuk ah hin Pathian an phil. Mai hi a chim ning ahcun Korin kuat khat a ngan paruk a hmei hlei li hna kan zoh ahcun ei le din te hna a luan tuk kan ei ṭhat lonak hna khi um taktak le hiti ruah ahcun kan hei ti cio kan paw ca hme kan ṭuan cu kan ti le a hmaan mi lo na a ṭha lo tuk paw ca rumro an ṭuan mi nih khan a rak dot tuk hna ti cu an pawkhimnak an ka thawtnak kha rum lo kha an rak ruat le rawl zong addicted simi kan um ve. A cheu cu rawl thaw rum ro duh i rawl tawlrel nak i caan dih i Pathian thangṭhat kho lomi. Tuan deuh cu nomh heihnak i duhmi ngaknu tlangval dirhmun zong si ko seh. Nutung patung zong va si ko sih si kho tukmi si ve hi ka ram hna ahcun. Din le ei zong in nomhnak a ti tikah mu kha vialte kha Pathian he na pehtlaihnak ding ca dawntu bak a si. Food rawl hrimhrim hi an paw ca bak a si ṭhiamṭhiam. Chim duhmi cu Pathian he kan i pehtlaihnak ding caah kan dawntu hi a taktak cu a rawl kha a sual si lo. Nan rawl chuannak ding caah chawlva kan hmanmi vialte rawl caah caan kan pekmi vialte nih Pathian kan thangṭhat khawh ti lomi vialte kha an cah dawntu si. Chim duhmi cu Pathian thangṭhat ding um ko na he rawl chuan. Pum um ko na he rawl chuan. Kanmah hlan dawh an rak tuah tuk cang cu mi hi. Atu kanmah lawng hlah ma pumh tlolh in laundry tuah tiah a rak si lo. An rak tuah ve ko. Kanmah lawng hlah ma heh ti rawl kan chuang tiah a rak si ve ko. Nan pawl cu a ngeih rak chia tuk cang. Hihi cu a si kho lo i hell nan tla ko lai ti bak. Fiang tuk a rak ti hna Bible in. A van ti rimi cu thilri materialism vawlei cung thilri lawnglawng he an duh ti. Mah ka zawn i vawlei cung thilri lawnglawng a timi kha commentary an langhtermi cu thilri a va dang ngai cu aw pakhatnak ahcun a vai taksa nuamhnak taksa diripnak nuamhnak vialte nulepa sualnak lawng zong cu va si hlah seh dangdang zong va si ko seh pahnihnak ei le din mah or diriamhnak pathumnak saṭal kan ti hnga maw materialism kha vialte hna kha Pathian he na pehtlaihnak ding caah vailamtah ral rak si a hmaan tuk a si ko la ka ti kanmah zong hi ruah awk a biapi ngai Tuchun i kan chimmi hi kan dihlak in kan innchungkhar ca ai rup lem la lo. A cheukhat kha nuamhnak kan kal tak men la. A cheukhat kha ti le rawl kan buai lo men lai nain materialism ah kan tang ka ve kho men. A cheu thil puan fan ei motorka inn hei te ko si kha vialte khan kan thiang lai nain ti le rawl zongah a buaimi kan um kho men. Kha pahnih thiang in zei ruam tuah lo taksa nuamhnak lawng kawlmi Pathian thangṭhat volunteer Bawipa ca intuarnak pakhat hmanh hrawm duh loin a nuam phun rum loin Pathian zong biak mah nunnak zong hman a duhmi tampi um khawh a si. Le cucaah cun zei set hi dah kan nih innchungkhar keimah pumpak zong a ka dawntu si ti kha tuchun hin ruah dingah ka van i thimmi a si. Zei ruang dah kai thim thawh chan ti ahcun tuan deuh ka biahmaiṭhi ka chim cang bantuk in US cu kan i thei dih i keimah nih chim lo zong kan i thei dih ko. Ram state dang zong kan i thei pah dih. DFW kan i thei chinchin. Ka va tlawnnak tete zong cu tunai ka chim bantuk in zei ngai ngai he mission rian an ṭuannak zong hi um kho tuk lo. Fale thlarau kong an ruat maw tiin an ruat bak lo ti cu ka ti lo nain an cawlcangh ning in aa thei pah ve ko. Kha vialte zoh chih tikah hin zei hi dah nunnak kan timi a zei hi dah kan ruah? Atu vawlei cung caan tawi tuk ca i kan ruah a si ah le Paul nih cun mi vialte lak zaangfah awk tlak bik cu nanmah nan si hnga ti le kan sawh hi. Minung mithmuh ahcun aw vai kan salo cu a fel tuk rian tuan tuk mi hna minung mithmuh ahcun zei zaangfah awk ne mam hngar ding dawh kan si ko hi aw an rum in tha lo tha hngar ding kan si ko nain Pathian mithmuh ahcun thlarau mit in kan ti si ahcun kha kong lawng a ri cangmi hna kha kong lawng a ruat cangmi Olnak cun ṭamh le fenh ei dawh le vacation le ti le rawl le mah nuam te i va um hrawng hra lawng a ruat i thlarau kong thi hnu kong a ruat lomi cu mi vialte lakah zaangfah awk tlak bik cu nanmah nan si a kan ti. Mah cucu a biapi taktak. Zeicah ti cun kan nun hi a tawi tuk la. Atu ah hin hika a ṭhumi hna cu kan i thei pah i kum 40 cung ngawt nan si la. Sawma pawan cin zong keimah ṭhirual ka hawi le nan tampi. Kan cawlcangh khawh caan hi caan tawi ti lawng si cang. Nai thawngṭha zong chim pengmi cu zumtu tampi kan lungput a ṭha lo ka ti hnga maw kan santlai lo ka ti hnga. Rum lio hna pianthar duh lo. Duh lo ti cu duh pah lo si ko hei ti ko si. Biadawh lo ngai sinain Pathian naih duh lo, fuh duh lo. Volunteer tuah khawh lio hna pum duh lo, volunteer tuah duh lo. Zawt cikcek hnu lawng ah Pathian theih i tim. Sungh zatlak dih cikcek hnu lawng Pathian theih i tim. Khakha zumtu kan nun a si awk bak si lo. Cun Paul nih a thinphang tuk le ka mitthli he ka nolh ko rih la hi tin um hlah u. Hell nan tla lai. Ka ci hell tlak le tlak lo kong cu ka ceih khawhmi si lo mu. Nan Pathian bia ning si ahcun Pathian nih a kan ser hnawh chen nunnak timi ca i a ruat lomi paoh cu kan tlau thluahmah ko lai. Khamhnak a tlau maw ti khuaisan um peng. Khamhnak zeitik hmanh a tlau lo. Hodah tlau minung kan tlau peng. Pilpit in vui dah khamhnak kong kan chimh. Hodah tlau peng. Zumtu tampi kan tlau peng. Le cu caah cun cu nunnak timi te kha biapi kan chiah lo caah hin Pathian zong hi kan thangṭhat khawh lo ning Pathian ca i kan i pek khawh lo ning hna a si sual hnga maw ti kha tuchun hin ruah lo awk ṭhalo ah ka ruah. Kan Bible kan hmumi cu Matthai ngan 18 a hme paruk pakua ah khin hi ngakchia te pakhat khat hi keimah an ka zumhnak a pialtertu cu an hngawng ah facang rialnak lungtum thlaih sisela ril cungah paih sisel an ca a ṭha deuh hnga. Hi bantuk tlukrilhnak hi vawlei cung um peng ṭhimṭhiam le a poi hringhran ko ti Bible nih. Cucaah cun kut pahnih he vancung hell kalnak cun na kut cu ten ko seh. Ke pahnih he hell kalnak cun ten ko seh. Chim duhmi cu Khrihfa kan si ve ṭung vancung kai lo ding kha a duh a kan duh piak lo Jesuh zong nih. Le cucaah cun Paul nih khan Jesuh cawnpiaknak kha van lak riangmang in hell nan kal lonak ding ah hin hi vialte nan thlah hau ti si ko. Nan thlah hau. Taksa nuamhnak nu le pa sualnak vialte mah diriamhnak lawng a duhmi vawleicung starnak minthannak materialism lawng a ruatmi pawl hna kha nan i thlen lo si ahcun hell nan kal ko lai hi. Cucaah cun vailamtah ral i an cantertu hna thil paoh hi thlah hna u tiah fak pin rak ti. Mai hi a taktak cun Philippi khuami hna lawng kuatmi si lo. Efesa zong khin zoh hmanh u law tampi kan hmuh. An nunning ah a rak ningcang lo tuk ve. Ningcang lo nu le pa sualnak an tuah, sipuai an tuahnak ningcang lo an rak tuah. An nunning ah hin Pathian lawmhternak rak um lo caah Paul nih timi cu muihnak thil vialte hna kaltak u law ceunak chung nunning khan nung tuah u. Pathian a lawmhtertu thil kawl cang hna u si tiah Philip sorry Efesa ngan panga a hme pahra khan a ti hna. Atu ah hin dawtmi nulepa u le nau hna thi usil vancung kan kai la ma ruah bak a hau ka ti. Nai hrawng hrang kan bu zong khan ka chim pah i nai zong ka va chim pengmi cu zumtu tampi kan piang thar ko nan kan tlolh tukmi cu kan zumhnak tlen a si ti ka chim peng. Kan zumhnak kan tlen lo ahhin zeitindah kan biakinn ṭha ṭha sakmi hna hi ho nih dah a hngah ti la ti ka chim peng. Atu ah hin mi tampi nih cawnpiaknak kan ngeih tik zong ah hin fano neimi ca lawng ah ngai ding phun kan ruat. Asinatein kan hrin ciami hna kan fale kha ṭuanvo ngen tuk kan nei. Kanmah kan thlarau kong kan i fian ahcun hnathiang in ruat hlah usih. Mah cucu nunnak timi te i ka chim hnawh chan cu a si. Nunnak timi te Jesuh nih nunnak a timi hi kan co ve taktak ma? Kan co ah teh kan fale nih hin teh an co ve ding in teh atu hin timhtuahnak kan nei maw ti cu a biapi tuk hringhran. Kan fale caah hin vui tampi Sunday school siasiam ah khi ṭuanvo kan pek hna. A caan cu a puh zong kan puh hna. An siang zong khi ṭawan kan pek hna. A hmaanmi lo nan hmaan naisai lo. Sunday school ahcun zarh khat ah vui khat te lawng nazi cheu chung hmanh ah khin teaching taktak kha minute pahra hlei nga lawng si cu Bible hi. Caan tawite lawng chimh an si. Sianginn ah an um peng kan timi khi nazi pariat an um nain 45 minute cio an thleng le sia pakhat nih ruahnak a dihlak a thinlung a tun kho lo. Aho nih dah kan fale caah ṭuanvo a neih bik le cu nunnak a petu bing cu nu le pa bak kan si ko. Cu nu le pa hna nih kan tuah lo aho nih hme tuah la ti khi ka thinlung um tuk. Ka fale khi caan ka ti tawnmi hna cu a caan cun pastor chungkhar si a har an ti. Hitin ti hlah u ka ti. Pastor chungkhar nan si caah thlacam piaktu nan neih hi Bawipa a ṭha i lawm u ka ti tawn hna. Nanmah hi pastor fa si lo aho hmanh nih thla na cam piak hna lo ka ti. Tuchun ah zei ruang dah mah cu ka chim duh ti ahcun nangmah nih na fa kong na ruah lo hau nih ruah lai. Ka fa kong ka ruah lo ho tal nih nan ka ruah piak kho ma. Cucu nunnak kan ti lengmang mi kanmah nunnak kan co te kan fale an co maw ti hi ruah lo a ṭha bak ti lo. Ka timi hna cu kei cu pastor ka si le ka chungkhar ca hin thla nan kan cam piak ka ti. Nain tahchunhnak ah ka nau Cerku te ko sih. Cerku te ca hin thla nan cam la ti cu zumh har tuk aw. A unau hmanh nih kan cam peng la timi cu har tuk. Amah nih cam la ho nih cam la. Amah nih ṭhithruai hna la ho nih ṭhithruai la. Mah cu tu chun ah hin cawnpiak zong si lo ka si herh tuk. Ka thinlung um tuk. Naite khual ka tlawnnak ngakchia pa te kum khat ingta kal nazi pakhat reng lo ṭhu ti si. Zei hme tuak iPad ai put ko ti si. iPad he an um cang hnu ahcun khoika hmanh kha an thei kho ti lo. All the time. Nulepa zeidah kan tuah? Ma cucu cuka ram lawng salah kan pawngkam kan Khrihfabu um sual maw? Zeidah hika ram kan phak hnawh chan si ne? Kan thlarau le vancung hna kai lo sual ding le bangah vawlei cung kan nun le nomh sisai lo retheih lawng te retheih lawng te. Le cucaah cun nu le pa hna nih fak pin kan ruah hi a za ko tiah ka ruat. Kanmah kong kanmah nih kan ruah lo cun ruah piaktu kan nei lo kan timi tal nih hin thazaang a kan pe deuh hnga ma ti kha chim ka duhmi si. Hiti ruah cun ah nubu kan cah hna lan cam ko kan ti men la hmaan. Pastor kan cah hna lan cam ko nan ti men la hmaan. Sunday school siama nih an campiak ko hna la nan ti la hmaan. Caan tawi tuk chung lawng khi kan sin an um le kan campiak mi hna a si. Asinain Nazi 24 leng luang an nunnak the whole life and after death an thih hnu ca cu hohmanh nih ṭau an i lak piak khawh si lo. Le khi Bible nih timi zong khi nan pastor zong kan si fawn la lo. Kanmah fale te hme ṭau an va lak kho ve na lo lakah kan bu dilak fa si ahcun tu he anun zong kan nung ti lo cu mu. Sunday school sia siama zong a timi hna an si lo. Hringtu nu le pa dawh kan ti cu. Hi ngakchia tete hi keimah an ka zumhnak a pialtertu cu an hngawng ah facang rialnak lungtum thlaih si selaw rili cung paih khi an ca a ṭha deuh hnga ti cu a mak tuk ah a mak tuk. Ṭuanvo kan neih ning hi a mak tuk hringhran. Cu ṭuanvo a nei ngai ko mi nih a nei lo pungsan te i ṭhut. A nei lo pungsan te i zalong ngai i um hi a caan a si bak ti lo ti ka ruah caah fak nawn tein ka chim hi. A za bak cang. Ruah bak a hau. Filipi Khrihfabu hna nih hin an thlarau kong ruat loin vawlei cung kong lawng te an rak ruah caah Paul a lungre rak theih tuk nak a si. Le cu caah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, nunnak kan ti taktak mi hi hi vawlei caan tawi tuk kan nun chung caah a si tiah ruat sual hlah usih. Kan ruah sual zong a thlen a hau. Kan ruah lem lo zong ruah taktak a hau cangmi cu nunnak taktak timi cu kan thih hnu caah a si. Kan thih hnu caah a si. Vancung kan kai ve taktak la la maw? Ruah lopi thih cu a tam ning cu theih dih si ko. Naite ka kal hnu ah vei zong CCC zong ah ruah lopi thimi kan naupa um ve kha mu. Atu kanmah bawite thih hnu an si. Le cucu aho paoh nih kan ton cio dingmi si ko. Kan thi hrim la zeitik kan thih lai tu fiang lomi. Le cu caah cun kan thlarau caah hin hnangamnak kan nei te tak maw? Kanmah a ngammi hi teh dai tein kan um sual maw? Kan fale vialte, ngaknu tlangval vialte teh, va nei cangmi kan fale khi teh, Pathian dawtnak taktak an nunpi lo khan innchungkhar cio an va hruai kho te hnga maw? Nupi ṭhi cangmi kan fale kha teh Khrih dawtnak an theih taktak lo khan an innchungkhar khi an va hruai kho cio hnga maw ti ruah tikah hin biatak tein ruah za. Khrih dawtnak a theimi a hrok zong an hrok la lo. Ca zong an thiam ko la, pawcawmnak zong a tling ko la. Nan ai fiang lomi cu ningcang lo in kan nunnak a tam tuk le. Kan caan zong ningcang lo kan hman tuk. Kanmah diriamhnak ah kan caan kan hman. Kan chawva zong diriamhnak kan hman tikah cun a caan ah bil pek khawh lo. A caan ah tlamtling lomi thil tam tuk a kan netnak a ruang cu a hram khoika dah a si ti cu Pathian dawtnak kan theih lo caah a si peng. Le cucaah cun tuzan lei caan an chim ka duhmi cu nunnak te Jesuh nih chimmi cu na neihmi dihlak hmanh caw law na caw kho la lo. Zeiti thlen len ding zongah aa si thiam lomi. Chim duhmi cu tu chun i na neihmi na bank ummi vialte nih khin na fapa nunnak pakhat hmanh thleng kho lo. Na inn na pay off cia zong va si ko seh. Na motor pay off cia zong si ko seh. Khi fapa te pakhat nunnak khi na neihmi dawh na cawk khawh lo cu. A thlarau cu chim hlah, a pumsa neih nunnak zong kan cawk kho lo cu. A zawmi damter ding khin kan tuah khawhmi pakhat Le cucaah cun cu vialte kan neihmi dihlak in kan thlen khawh lomi nunnak, nunnak a neih ve ding ahcun kan tlaihchanmi thil vialte dawntu simi paoh cu kaltak hau ko. Filipi khuami a dawntu hna bantuk si ve lo dingah khan thlacam hna usih. Taksa nuamhnak te hna, ordernak te hna, vawleicung thilri hna kha a kan dawntu a si ahcun a bia ning cun hell nan tla ko lai. Pathian he kan i pehtlaihnak ding caah dawntu paoh hi kan caah siasal an si peng. Biakam hlun ah ka chim tawnmi sui caw fate hna an biak. Serchommi tete an rak biak kha anmah a cawfa tete an sual a si lo. Pathian he pehtlaihnak ding caah a rak donh hna caah khan khakha rak ti a si pengnak a si. Baibal fiangte kan hmuhmi cu hakkauh hi siasal biak phun khat a si. Chawlva materialism a tinak zawn te khan a biapi tukmi cu makhakha nih khan kan fale he pehtlaihnak kan fale thlarau a tlau lonak ding caah kan thlarau ciami kha van phawtzap venak ding caah khan kan thlah a haumi thil tampi um. Caan ṭialmi a donghnak te biaphih ka duhmi zei thla si ti ahcun just talking is a key to understanding an ti. Tampi hin bia hi ruah hna u law i theihthiamnak ding caah tawh pakhat a si ti an ti. Kan fale zong an si ah nu le va kan si zong ah aa chawn setsai lomi hi kan ruahnak kan tleng kho lo. Keimah zeitluk hmanh ka pian thar zong ah ka innchungkhar dai tein um ning law an hmu kho lo. Asinain cu Khrih nih a ka dawtnak kong kha kan pa zong sharing ka tuah peng ve i ka fale zong ka tuah peng ve hna a si ahcun ka nu hi zei lungput dah a neih, ka nu nih Pathian aa bochan ma bochan lo ti an theihmi nun nih khan tampi kha a theihter hna lai ti an ti. Le cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, mino kan si zongah Khrih nih a kan pekmi a dawtnak a cohlangmi hi dai ti um awk kan ṭha lo. Innchungkhar zong kai cu holh huan phun ka si lo ti awk a ṭha lo. Chim peng chim peng a Israel mi hna kha a timi hna cu nan fale nih hin zeitindah hi ka ram hin nan luh khawh tiah an hal hna tikah hin nan van chimh bak hna dingmi cu kannih cu Egypt sal Egypt siangpahrang Pharaoh siangpahrang sal cannak chung in dakaw harsa tuk kan um nain Bawipa nih a kan dawt tuk la a kan chuah cu timi hi nan chimh nan cawnpiak peng hna lai. Pathian nih a kan dawtnak nangmah an tlenhnak nai fiannak te kha na nupi na va share ve tuah. Na fale zong kha share ve tuah hna. An ngaih duh zong ngaih duh lo zong ah khan share ve a hau cang. Kan share hna lo si ahcun Jesuh nih nunnak taktak a timi hi kan nganh sual si ahcun ECBC Khrihfabu pi hi hi tluk in kan i timhtuahmi hmailei ah aho nih dah kan biakinn hi van hngah te lai? A biapi tukmi cu kan thlarau Pathian sin phan lai maw? A pahnihnak vawlei cung kan nun chung zongah kha vialte nun nuam te nun ve nak ding ah hin a dawntu thil vialte hi kan thlah khawhnak ding ah cun nu le pa hna nih tampi kan fale sinah chimh le cawnpiak a biapi ti kha van chim ka duhmi si. Mah vial si selaw Bawipa nih ṭha mim cun thluachuah kan piak piak ko seh.